voice kha off ca si mu elo si se kha zei ko man se law kha A tiin ai thokmi pathum cu a pakhatnak A cu a ṭialtu Efesa khua i zumtu hna sinah cakuat vawlei cuai thlainak i thlai tikah a khing a rit i minung tahnak rel i tah tikah amah chan minung lakah amah hlei in midang an um lo tiah timi le kha Paul hi mu vawlei cuai thlainak ah a khing a rit bak. Minung tahnak ah hin amah hlen in midang an um hnga maw timi pa si cu nan theih ding ah. Chuahnak khua kha nan thei ko lo maw? Nan thei maw? Jesuh Paul chuahnak khua theitu nan um maw? Ka let ta hnek u. Paul kha khuazei khua dah a chuah? A chuahnak khua kha. Kan thei bak lo siapa. A theitu nan um lo ti. A si ngai. Lamkaltu dal 20 le dal hnih ah khan ṭha tein amah nih a chim i Kei cu Cilicia ram i Tarsas khua ah a chuakmi ka si, tiah amah Paul nih a chim kha. Paul chuahnak khua philh ti hlah mu. Paul cu zei khua? Nan ti Tarsas. Tarsas cu khuazei ram ah dah um? Cilicia ram. Mah kha Paul a chuahnak Tarsas kha Rom cozah nih a uk hnu ah hin tlang i tlang cung i chunzan lan i rangleng a kalnak ding i Rom cozah nih lam a rak sermi lamthlurpi kha nihin ahcun International Highway tiah Mirang nih min an bunh mu. Ram khat le ram khat karlak i motor car le tlangleng kalnak international highway si. Annih cu motor an rak nei lo i rangleng si. Kha rangleng kha chunzan hlan i a tliknak dingah Paul chuahnak Tarsas khua hi cu lamthlurpi nih a palmi khua a si caah a chuahnak khua ah hin Paul hi Greek fimnak Mirang nih philosophy an ti kha. Kha Greek philosophy kha PhD tiang cawnnak a rak um. Cuka ahcun Paul kha a cawngmi pa a si. Cucaah io vawlei a rak runh dihtu Greek fimnak philosophy a rak cawngmi pa PhD tiang cawngmi si. Cu hnu ahcun amah miphun hna an khualipi Jerusalem ah a min a thangmi cawnpiaktu Gamaliel an timi kut tangah Baibal a va cawng ṭhan i Rabbi degree a hmuh ṭhan. Cucaah cun atu i ka van ṭialmi hi Study Bible biahmaisa pawl kong ka ṭialmi hi ka van rel cang rih lai mu. Vawlei cuai thlainak vawlei cuai thlainak i thlai tikah a khing a rit i minung tahnak rel i tah tikah amah chan ah min amah chan minung lakah amah hlei midang an um lo timi le thisa mit in aa zoh tikah ka ngan bik ko tiah aa hmutu asinain vanlei cuai thlainak i thlai tikah thli nakin a sang i thlarau lei tahnak i tah tikah hme bik nakin a hme deuh ka hme deuh tiah aa aa ti ṭhantu Paul hrim kha hi cauk a ṭialtu hi si. Rom khualipi thonginn chungin Paul nih ca a ṭial tikah cu caṭialtu pa cu ahodah a si? Minung tahnak rel ah a tling bak. A cuailung a rit bakmi anmah chan lio ah Greek philosophy fimnak PhD tiang a cawngmi pa, Bible sayaci rabbi degree zong a hmumi pa. Cucaah Paul bantuk minung hi kha chan lio hin an rak um lo. Amah hlen timi si. Cucu vawlei tahnak mu. Asinain Damascus hauka Jesuh he an i ton tikah Zeidah a chim? Filipi kan cawn tikah kan, kan hmuh te lai bu. Filipi ah a chimmi cu kha a degree le a thiamnak le a sinak vialte kha hmunthur ah ka rel i ka hlonh dih hna. Khuaruahhar taktak. Pathian dawtnak a van hngalh hnu ahcun minung tahnak khing ah a ritmi vialte kha a tla dih i keimah timi lungput kha tla dih hi kei atu i ka ka ṭial hi zo hmanh u. Van lei tahnak ah cuai thlai tikah thli nak in a zaang. Van ruat hmanh u. Thlarau nih thlarau lei tahnak i tah tikah zeiti a hme bik nakin ka hme deuh. Kha kan phak tikah kan rel te lai nain cuka zu te cu atu kan cawn dingmi Efesa cakuat ah hin a um caah van zoh ta hnik u. Efesa dal thum Efesa dal thum caang riat kha van rel hnik u zaangfahnak ten. Mi pakhat nih van rel hnik u. Oh. David van rel nangmah. Oh, ka van rel ni. Efesa dal thum caang riat kha. Mithiang vialte hna lakah mi hme bik si hmanh ning law, hi velngeihnak pek ka sinak cu Jentail mi hna sinah le kawl khawh lomi Khrih A poi lo, a dok a dok thoknak te ka van rel ṭhan rih ni. Mithiang vialte hna lakah mi hme bik si hmanh ning law, hi velngeihnak pek ka sinak Zei Bible na na rel? David Pathian Pathian mi hna lak i a hme bik hna hmanh nih hmanh in a hme deuhmi ka si ko nain Khrih a ruhnak a dong a dong khawh lomi thawngṭha cu A ko cu a hramthok te kha van rel ṭhan a hramthok kha. Keimah maw? Oh. Mah ka zawn kha a dang. Pathian Va rel ko. Pathian mi hna lak i a hme bik nak hmanh in a hme deuhmi ka si ko nain. Ah, kha kha si cu. A hme bik ka si ai ti lo. Zeidah ai ti? Hme bik nak in a hme bik. A hme bik nakin a hme deuh. A hme vawlei cungah hin mu a hme bik hi a um kho. Zei thil a hme bik um kho ko. Ram zong ram hme bik a um kho i khua zong ah khua hme bik a um kho i inn zong hme bik a um kho i minung zong an hme bik um khawh si. Kan ngeihmi thil zong a hme bik um khawh si. Asinain zeidah um kho lo kan ti ahcun a hme bik nak i a hme deuh kha a um kho lo. Cucu Paul nih ka si a ti cu teh. Ruat hmanh u. Kan cawn tikah kan phan te lai mu. Mah hi zong nih zeidah kan cawnpiak? Pathian hmaiah minung hi zeitluk i a hmemi dah kan si ti i hngalh lo hi Khrihfa nun ah a poi bikmi cu mah cu. Khrihfa nun ah a ṭha bikmi cu a hme bik nak i a hme deuh ka si ee. Paul cu a hme bik ka si ai ti lo. A hme bik nak in a hme deuhmi. Ṭha tein ruat hmanh u. Vawlei cung tahnak ah a khing a rit i maw ṭha tein ruat u. Amah hlei in minung an um lo. Tarsas khua i a chuahnak ah PhD a cawn hnu ah Jerusalem Pathian miphun hna khualipi ah cawnpiaktu minthang bik Gamaliel Cuka kuttang bak ah Baibal Rabbi degree tiang a cawngmi pa. Cu a nganmi pa cu vailamtahnak a van hmuh i Damaska hauka a tho ṭhan Jesuh an i ton hnu ahcun kha thil vialte kha hmun hmun thur ah ka rel i ka hlonh dih. Cucaah cun atu cu Pathian mi hna lakah a hme bik ka si ai ti lo i a hme bik nak hmanh i a hme deuhmi ka si. Cu pa cu mah hi cakuat Efesa cakuat ṭialtu hi a si ee tiah biahmaisa pakhatnak ah hin ka ṭial. A pahnihnak van zoh ta lai i a ṭialnak hmun le caan mah cu tawite a si ko. Hi cauk hi Rom khualipi thonginn chungin ṭialmi cauk pali hna kha a hau. Efesa, Filipi, Kolos le Filemon hna lakah a hmaisa bik ah chiahmi a si i AD 61 in 62 Jerusalem khuapi a rawh hlan si cu mu. Zumtu pakhat nih kan chinchiah dingah a biapimi cu Jerusalem khua kha AD 70 a rawk. Cuticun vawlei cungah an i ṭha dih i Kanaan ram cu a lawng. Cucaah cun ho nih dah an um hnawh? Palestinian hna nih kan ram an rak ti. Cu hnu an rak kir ṭhan Israel mi cu an ram cun chuh ciammam hna Palestine pawl cu atu tiang in zei ruang ah Palestine le Israel mi an i do? Kan ram nan kan chuh an ti cu mu. An nih Israel mi nih zei an ti? Hihi nan ram a si lo. Kan pu Abraham sinah Pathian a pekmi ram si. Cucaah nan ram kan in chuh hna lo. Kan ram ah nan rak um chung. Mi ram i kan vai lio kan ram ah nan rak um chung mi si. Atu cu i ram ngeitu kan rak um caah kan lu an ti ve hna i vawlei cung ral ah a dong bal lomi ral timi cu Israel le Arab Palestinian ram. Donald Trump zong nih ai harh bikmi pakhat cu Kha te hna zong kha chinchiah u law. Cuticun hi Efesa cakuat hi cu Jerusalem a rawh hlan kum riat hrawng AD 61 le 62 karlak ah ṭialmi si ti kha philh lo ah a biapi ngai si a caan te kha mu. A pathumnak a ṭial chan kha mah hi tutan kan cawn chan si nihin cu pei lo a chung bia kan luh man lo zong ah mu. Hi a biahmaisa le a umtuning fiangte kan hngalh ahcun a chung bia kan luh tikah a kan bawmh te lai. Cun a ṭial chan kha van rel lai mu. Hi Efesa cakuat hi cakuat vialte nu bracket chungah Mirang holh in ka ṭial i Mother of all letters ti si cu. Biakam Thar ah hin Paul nih cakuat 13 a ṭial. Cu cakuat 13 a ṭialmi vialte lak i an nu, Mother of all letters tiah min an bunhmi si cu. That in ruat hmanh u. Cucaah tutan i OCM he Bible biatak te cawnnak ah ka thimmi hi Zeiruang dah Efesa hi ka thim tiah cun Paul nih cakuat a ṭialmi 13 vialte lak i an nu chungkhar nu bik si. Kha ka van rel rih lai. Zeitintiah cakuat dang hna nih chungkhar pa bik bangin zumtu kha a hrocer hna i an ṭah lioah Efesa cakuat nih chungkhar nu bik bangin a pum hna i a ṭang chungin a chuakmi hnuk in a hnemh tawn hna. Tahchunhnak ka lakmi nan piang maw? Chungkhar ah hin pa bik le nu bik an um ti. Chungkhar ah pa bik nih cun nawlngai lomi ngakchia kha a hro hna i an ṭap ngakchia nih an ṭih tuk i an ṭap i cu lio ah chungkhar nu bik nih a ṭapmi ngakchia kha a rak cawi i a ṭang chung hnuk a dinh i a ṭapmi kha a ngamter. Chungkhar pa bik nih a hro. Chungkhar nu bik nih a hnuk thlum in a rak len. A ṭapmi kha a ngamter. Ti si cu. Paul cakuat hi mu, cakuat dang hi cu chungkhar pa bantukin zumtu khi an hro hna cu. Zeicah cawnpiaknak hman lo chung i an luat khawh nakhnga ding caah an hro hna cu mu. Cun zumtu kha Pathian duh ning an kal lo tikah Korin cakuat kha zo hon maw kan Pathian rem ti kan cawn sin le nan theih da lai. Korin cakuat ah khan Paul nih zei ti ka rat ṭhan tikah fungfek he maw ka rat lai a ti na cu. Cucaah cakuat dang cu chungkhar pa bik bantuk si i zumtu hi a hro caan a um. Asinain Efesa cakuat cu chungkhar nu bik bangin a va ṭhat khawh ti cu. Chungkhar nu bik bangin zumtu hi a ṭang chung i hnuk thlum in A ṭapmi ngakchia kha a ngamter. Cucaah Efesa cakuat cu cakuat vialte nu mother of all letters timi a rak sinak cu si. Cucaah a ṭha tuk hringhran i kha ka van rel cang lai i Rawl hi phunthum in hnuk, rawl nem, rawl hak tiah ṭhen a si. Efesa cakuat hi bawhte nih a dinmi thlarau lei hnuk hang a tamnak bik cakuat tiah ti si. Rawl timi cu phunthum si. Kan ngakchiat liam bawhte kan si lio ah kan rawl ṭha bik cu hnuk. Kan nu le hnuk kan din. Cu hnuk cu kan van thlah i rawl nem ei kan thok. Mama, Kawl holh san piau kan timi mu. Mama rawl nem ei kan thok. Cun kan hung ṭhang sin i rawl hak pawl kan ei cang. Cu rawl hi phun thum ah ṭhen si i Efesa cakuat timi cu cu rawl phun thum lakah a phun khatnak thlarau lei hnuk a tam cem nak a si timi si cu a ṭha lawlaw mah hi cu mu. Cucaah cun hi Efesa cakuat kan cawn chan zong hi kan theih a ṭha i Efesa cakuat hi bawhte nih a dinmi thlarau lei hnuk bangin a tam thlarau lei hnuk hang a tamnak bik cakuat tiah timi si. A biapi bik in Pathian rocotu fa ah kan i can ning kha ṭha tein run mu. Pathian rocotu fa ah kan i can ning. Pahnihnak, rocotu fa a simi hna an nunning le rocotu fa nih kan ral Satan a simi paw ṭhawnnak kan tei khawh nakhnga hi Efesa nih ṭha tein a kan cawnpiak. Pakhatnak, Pathian fa rocotu i kan i can ning. Pahnihnak, Pathian rocotu fa a simi nih leicung ah zeitindah kan nun lai? Kha. A pathumnak ah, Pathian rocotu fa nih leicung kan nun chungah ral ngan bik kan neihmi cu Satan ral si. Zeitik hmanh ah tukforhnak thlisia le tilet a dai lomi ram ah kan um vawlei ah. Mah cu kan ral cu zeitindah kan tei lai? Efesa cakuat nih pathum ai tinh cu mu. Sami puai tuah ding siseh law a ṭha tuk nih. Sami puai in tuah hna ning law a donghnak ah Efesa kan cawn a donghnak ah sami puai in tuah kho nang law kan duh nga. Cucaah Efesa cakuat nih aa tinhmi a ṭhat khawh ning Pathian rocotu fa kan sinak kong pakhatnak ah. A pahnihnak ah Pathian rocotu fa cu zeitindah vawlei cungah a nunning a si lai? Pahnih. A pathumnak ah Pathian rocotu fa nih Satan ral a doh tikah zeitindah a tei lai? Mah khakha Efesa cakuat ah hin a um i cun kha cucu a biahmaisa mu. Hika Study Bible zong ah hin ka ṭial lomi pakhat a um i cucu nan theih dingah Efesa khua timi hi mu a khua kha Asia Minor khua vialte lakah hin ai dawh bikmi khua ti an ti caah min an rak bunhmi cu Asia pangpar an rak ti. Flower of Asia. Asia Minor ram vialte khua lakah ai dawh bikmi khua a si caah Asia Minor pangpar an rak timi a si. Cucaah Paul kha hi khua ah hin zaangfahnak in lamkaltu cauk kha van zoh ta u law. Lamkaltu dal 20 Caang 31nak kha in rel te ko. Lamkaltu dal 20 caang 31. Cucaah ra, ra, ralrin tein um ko u. Mit, mitthli he cun zan in kum thum chung nan dihlak in kan cawnpiak hna kha philh hlah u. Ah, kum zeizat ka ti kha kum zeizat a ti. Kum thum. Mah hi Efesa khua ah hin Paul hi kum thum bak a rak caam cu. A mak taktak. Asia pangpar an timi khua vialte lakah aa dawh bik le a biapi bikmi khua an timi ah hin Paul hi kum thum bak a rak caam cu. Ruah awk a tlak bak. Khua pakhat i kum thum caam cu khuaruahhar si. Korin khua ah hin Paul hi kum khat le thla riat a um tiah Baibal nih a chim i mu. Khakha pahnihnak si. A pahnihnak ah Paul kha a caam saunak bik cu Korin khua ah. Zeizat dah rak caam tiah cun kum khat le thlaruk a rak caam. Le a pakhatnak a caam saunak bik hi Efesa khua a si i kum thum bak a si. A relmi kha keimah nih ka van rel ve ṭhan ta lai mu. Biafang kan hman ning kha aa lawh lonak zawn tete um tawn caah ka van rel lai. Cucaah i ralring u. Thum chung chun le zan mitthli he mikip ralrin pek kha ka ngol lo. Kum thum chung bak mitthli he bak a ti hi mu. Cucaah cun hi a biapi mi Efesa khua Asia pangpar an rak timi khua in Paul cu kum thum a rak caam i cuka ah duhdim tein thawngṭha hi a rak cawnpiak hna ti kha kan theih i cu ruangah hi Efesa cakuat hi cakuat vialte an nu tiah min an bunhmi hi Mah hi ka min bunhmi Mother of All Letters timi keimah pumpak ruahnak a ruat hlah mu. Mirang Bible Study Bible ka zoh khawhmi vialte ka zoh dih i ka hmuhmi si. Le cucaah hi Efesa khua i kum thum chung Paul a rak um lio i a rak cawnpiakmi hna kha atu cu amah kha Rom khualipi ah thong ah a tla cang i Cu a thongtlaknak in kum thum a caam hnawhmi Efesa khua zumtu hna cakuat a van ṭial ṭhanmi cu a sunlawi ning hi ai dang tuk ti. Rom cakuat te hna, Korin cakuat te hna cu thong ah a tlak hlan i ṭialmi an si. Thong chung khi a um hnu i a voikhatnak ah a kuatmi ca a si caah hin a sunglawi khun timi zong atu tan ah kan theih a herh ngaimi si mu. Cucaah cun hi study Bible i hitihin ṭha tein ka ṭialmi hna hi nan nei rih lo i mak ngai atu study Bible nan rak nei lo ti kha atu lawng hin ka van theih i zeikhom man si selaw third edition atu thaizing kip i ka va kal hnawh ding mi dam te Hakha ka phak tikah cun i nan address kha ṭha tein nan rak ka kuat lai i OCM min bak in ka rak kuat te lai. Hi nan sin ah rak phan lai i a zoh zong nan rak zoh lai i kha a si le zeikhom hmanhsehlaw tuzing hi kha cuticun zeidah kan cawn tiah cun an chimmi cu Paul chan ah khan cawnpiaktu hmaan lo hi a tam tuk a dik takin Judaizer an timi hna Hebrew Judah biaknak le Khrihfa biaknak kha fonh zau i kalpi ai timmi hna kha an min ah Judaizer a si cu. Mah kha cawnpiaktu hmaan lo kha an tam tuk i lamkaltu san ah hin kha hna nih khan cakuat khan ṭial ve. Cu tikah cun kha cawnpiaktu hmaan lo cakuat kha an i rel sual ṭhan an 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 rak rel sual lai ti an phang tuk i cu ruangah cun cakuat ṭialtu nih hin a kuatmi a bia a ṭial hlan ah amah min hi a ṭial ta ti si. Khakha an rak hmuh tikah cun ee mah hi cu ee Judaizer pawl cawnpiaknak hmaan lo a si lo. Cawnpiaknak hmaan bak pawl cakuat ṭialmi ti an hngalh khawh nakhnga a hmasa ah khan a min a ṭialnak kha si i cuka Paul nih a min ai chalhmi ah hin ruah awk a tlak ngaingaimi cu a hmasa bik ah khan kei ka ṭialmi ka van rel ve lai mu. Thiam duh ningin Jesuh Khrih lamkaltu a simi keimah Paul nih Pathian duh ningin a ti cu mu. Nihin ah hin Laimi lakah hin Pathian duh ning si loin minung duh ning i Pathian rianṭuantu zong hi kan tam dawh kan si cu mu Laimi hi. Minung lungput ro hna zo i mai ka chim ahcun an duh sal lai cu bantuk ai ka ti sual lai ti minung duhnak le lungput zo phungchimtu hna Laimi lak zong han um dawh kan si. Pathian rianṭuantu lakah mu. Kanmah evangelist lak zong an si ko cu. Evangelist zong hi mu. An va kalnak khua an lungput an zoh an zoh hna i khara lungput a he aa rup in phung hna an chim tawn cu. Cu bantuk phungchim hmangmi kan um. An min chim cu ṭha lai lo mu. An min zong chim ding ka theih cheukhat cu. A nu a phungchim hi an ka sawm ṭhan sual lai lo. Phungchim a ka kal ṭhan sual lai lo ti phan du in an zoh an zoh hna i anmah duh ning te phungchim a hmangmi ngai an um cu. Kha Pathian duh ning lamkaltu si loin minung duh ning lamkaltu kan si tawn. Cucaah hika Paul nih a chimmi a hmaisa bik ah Pathian duh ning in Jesuh Khrih lamkaltu a simi keimah Paul nih a timi cu i zohchunh awk a tlak bak. Kei zong ka rianṭuannak ah ka zoh bikmi cu Pathian duh ning in maw phung hi ka chim, minung duh ning sasawn maw ka chim timi hna hi kei zong cuai a kai thlai tawn. Cu ruangah cun mu Laimi lakah cheukhat lakah hin atu tiang ah hin ka min zong hi a chia ngai ti zong ka theih ko cu. Ka a min chia ka ti cu zeitin an ka chiat rualuk cu misawi a hmang an ka ti cu mu. Kha kha Facebook zong an misawi a hmang an ka ti. Zeicahtiah minung mithmai ka zoh bak lo. Pathian bia a si ding in ka chim hau ko. Cu tikah cun cheukhat an lung a fak cang. Khan khan misawi a hmang an ka ti. Khakha Pathian duh ning in Pathian rian hi kan ṭuan zeitluk in dah a herh ti kha caang khat ah kan hmu i haka khan chinchiah awk tlak kha keimah ṭialmi ka van rel lai mu. Efesa ah a ummi mithiang hna le timi kha mithiang timi biafang kha Lai Baibal ah um lo. Mah kha a biapi mi pakhat si. Hmailei nan theih dingmi cu mah hi Laimi kan kut tlaih Lai Baibal thiang hi a ṭhatnak tampi a um. A ṭhat lonak a um. Biafang a thlen nawnmi tam tuk a um. Zeicah a sullam na leh cu. Hi a Lai Bible ka van rel ve hmanh lai mu. Efesa khua a ummi mithiang silon zei? Pathian mi hna tiah biafang a then cang. Mithiang aiawh kha sense timi aiawh kha hi ka pawng ah hin Mirang Bible hi lehning phun hra um. Mah phun hra cun tam bik nih an hmanmi cu sense ti bak si ko. Cucu mithiang tinak si. Ka van rel hmanh lai i hika keimah nih ka lehmi New King James Version ah khan ka van rel lai i Mirang holh cu nan theih ko lai ka zumh ko i ka van rel hmanh lai. Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, to the saints, ha, to the saints who are in Ephesus. Efesa khua ah a ummi mithiang saints timi cu atu ah RCM nih an biakinn khi Saint Mary Church, Saint Paul Church, Saint Peter Church an ti dih khi. Saint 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 timi an hman khi. Mah khi zeidah a si? Mithiang. Cu ruangah Mirang ah then to the saints who are in Ephesus a ti tikah Efesa khua i ummi mithiang ti ding bak. Lai Bible thiang nih Pathian mi tiin a hman. Cu cak cun kei ka lehmi ahcun ka lehmi Bible ah saints a ti cang mithiang ka van rel rih lai. Efesa ummi mithiang hna le Jesuh Khrih ah zumhtlak a simi hna sinah a va ṭhat khawh ning cu kan hrin ṭhan hnu ah hin mu Jesuh ca zum a tlak lomi tampi um khawh a si. Laimi lak zong ah hin. Cucaah cun kei cu kan innchungkhar zongah ka chim cemmi pakhat cu Jeremiah dal 40 lal dal riat caang hranak ah daithlang in Bawipa rian a ṭuantu cu chiatserh a si seh timi kha kaa lak i kan chungkhar zongah ka chimmi cu Pathian rian hi kan ṭuan lo a si le ṭuan lo law kan ṭuan a si ahcun zeitik hmanh ah kan daithlang lai lo. Daithlan buin Pathian rian ṭuan ding si lo. Zumhtlak bakin rian kan ṭuan lai kan ti khawh tawk ah. Cucu kei ka kalpi mi a si. Cucaah cun Pathian nih a ka khinhmi rian ah ka daithlang lai lo. Zumhtlak in ka um lai. Cucu atu hi kan hmuhmi cu si. Efesa khua i zumtu hna hi Jesuh Khrih a zumh an tlak bak ti cu Paul nih a hngalh cu. Van ruat hmanh law kum thum a caam hnawhmi hna kha atu cu an sin a um ti lo. Rom khualipi ah thonginn a um. Cuka Paul nih a hngalh pengmi cu aw kha Efesa khua i zumtu hna kum thum ka caam hnawhmi hna kha Jesuh Khrih ah zumtlak an si ti a hngalh tikah a hramthawknak i a hmanmi cu Jesuh Khrih ah zumh a tlakmi hna a van ti ko cu teh. A ṭha lawlaw ti. Nihin ah hin zumh kan tlak maw? A bik in kan hrin ṭhan hnu ah khamnak kan co hnu ah hin Pathian ca hin zumh kan tlak maw? Cucu kanmah te hika zong hin kan i zoh cu zeitluk na biapit ti. Caang hnihnak hi ka van kan lo lai i ka rel lai i Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih sinin zaangfahnak le daihnak nan sinah um ko seh. Hika ah hin Trinity timi Pathian pakhat ah mi pathum zeitihmanh in el khawh bak lomi a lang hi nan hmu maw? Pathian timi kha kan Pa, Pa Pathian a si cu mu. Le a van ti hnu ah zei? Bawipa Jesuh Khrih. Pa Pathian a dang ten, Fapa Jesuh Khrih a dang ten. Paul nih a chiah i pahnih. One, oneness a si lo. Oneness timi hi a si kho hrimhrim lo. Hika ah a hram ah kan hmuh cu hi. Paul nih hi ca ṭial lio Thiang Thlarau khuazei a um? Tiah nan zum. Van ka let dek u. Paul nih hi cakuat a ṭial lo in Thiang Thlarau cu khuazei dong hnga? A tluang. A a chung ah um ko hnga lo ba? Ti ne. A a chung amah Paul chungah um ko hnga lo maw? Ye! Paul cu Thiang Thlarau in a khatmi pei si cu. Kha ṭha tein ruat mu. Hi cakuat Paul nih a ṭial lio ah Thiang Thlarau cu cakuat ṭialtu Paul chungah a um pakhat. Cu pa nih cakuat a ṭial i Pa Pathian pahnih, Fapa Jesuh Khrih pathum. Cucaah oneness zumhnak hi zeiti hmanh in a si kho lomi si. Cucaah atu hi ka cauk ṭialmi hi Rangoon ah nam cuahmah lio si. February zarkhatnak an dim lai i nan sin zong ah ka rak kuat te lai. Pathian pakhat ah mi pathum Baibal nih a cawnpiak ning timi hi ka ṭial i Laimi nih kan herh bak mi cauk a si i Laimi umnak vialte ah a phak a hau. Nan sin zong ah ka rak kuat te lai mu. Cucaah tuzing ah hin hi Efesa dal kha caang hnih ah zeidah kan hmuh? Cakuat ṭialtu Paul thinlung ah Thiang Thlarau a um. Cu hnu cu pa nih ca kuat i Pa Pathian le Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih sinin zaangfahnak le daihnak nan sinah um ko seh. Rom khualipi in Paul nih Asia pangpar an timi Efesa khua zumtu hna Pathian Jesuh Khrih caah zumhtlak a simi hna sinah thluachuah a pekmi hna cu Pathian kan Pa sin le Bawipa Jesuh Khrih sinin daihnak zaangfahnak can cu um seh. Aa dawh khawh ning hi khuaruahhar a si. Aw kha zeikhom hmanhsehlaw tuzing hi a biahmaisa kan zoh hnuah dal khat caang khat in caang hnih tiang kan phan manh i lawmh awk ngai si. Hi sunglawi taktakmi cakuat ah hawikomhnak kan neih khawh i tuzing ah hin a background Mirang nih ti a background te hna cun context zong an ti Mirang nih a context te hna ṭha tein kan van theih khawh mi hna hi a sunglawi tuk ti thei usih law hmailei zongah Efesa cakuat na rel tik paoh ah tuzing na cawnmi na thinlung ah chiah cin na rel a si ahcun zeitluk thluachuahnak dah thlarau nih na hmuh lai timi kha si. Pathian nih kan dihlak ca thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.